mbuo daaih lorz nyungc ga'naaiv im mbiaangx gaeqv oc. Hitv naaiv daaih naaiv namx jauv ziex mong aqv. Naaiv deix ndie, naaiv deix ndie. Nzueic nyei faaux jiex lomc daaih. Wuov hnoi deix yiem naaiv gaeqv, yiem naaiv gaeqv, joux gaeqv, yiem bun ndau nzengc, maaih dorngx saau yaac. Naaiv mv lauh janx yietv koi njaih daaih naaiv, yie mbuo aengx daaih buonv njaih buonv mbopv bung ndau. Gorngv oc, maiv daaih daaih, daaih dongh mbuo mv deix ga'naaiv caux doic daaih. Baeqc nduqc wuov, camv daic nor mbaeqc baeqc nduqc huaav wuov, mangc nduqc huaav gaax. Naaiv mbuo njiec bung deix, deix go naaic, deix biangh naaic benx nyei. Zanc naaiv daaih jiex lomc lorz ndau wuov, ndau nyungc ga'naaiv, ga'naaiv im gaeqv. Cuotv loh aqv. Dorngx cuotv daaih naaiv. Wuov haav zuqc buatc biangh, biangh camv nyei. Deix dorngx maaih nyei. Ov, ni. Hnangv naaiv. Deix naaiv lunx nyei oc. Deix dorngx maaih hnangv naaiv. Deix i norm mv baac nzueic dingc oc naaiv. Saauv jienv njiec ndau gaax, buatc maaih deix ga'naaiv fai njiec ndiev go deix. Deix dorngx nyaam mbuo naaic gaeqv lorqc. Wuov maengx bung horngc wuov maiv dauh mingh aqv, meih zaaix bung naaic. Mangc jienv gan jienv naaiv, lomh ndiev mingh, ndau maaih naaiv gaeqv. Deix naaiv lunx diex. Yo, gaax, nzeix dingc hnangv dorngx. Ih jiex maengx horngz daaih hnangv laaix. Maiv naaic, jaax haaix nyungc maiv naaic. Naaic gaax meih jiex haaix ndau nyei? Ov, yie muangx daaih hnangv naaic. Yie naaic gaax maiv naaic jaax haaix nyungc naaiv nyei. Yie daaih ndau norm horngz, mangc longx guinh mingh guinh daaih naaiv gaeqv taux hitv nyei. Mangc jiex liuz buatc mv buatc, aav dangh da'nqaang mangc buatc maaih nyei mv hiuv. Dangh norm fai norm wuov. Zanc yie aengx pang gorn jiex nyei loz-jauv, aengx gaeqv duqv yietc nanv. Jangx jiex liuz beic zanc jiex se buatc maaih ndui. Gan norm dorngx jangx. Maaih zungh liuz biei norm zungv jiex naaiv zungv gaeqv nzengc, mv baac norm deix daaih gaeqv oc. Mv zungv mbuo nzeic naaiv. Mv deix gox nzengc. Gan norm dorngx mangc cuotv ndiev nzopv nyei naaiv, yietc zungv naaiv maaih nzengc, camv deix. Camv deix gaengh hieqv. Nzueic dingc ov naaiv. Gaeqv daaih naaiv kuv dingc. Hietc dorh. Hitv daaih yie mbuo zoux zorqv nyanc, ok. Waac waac ndau maaih, jiex mbaiv ndau maaih. O, naaiv maaih camv dingc. Gaax ndau jienv maengx wuov. Ndau dorng baac nzueic dingc. Yie zuqc ziux dangh ndom. Nzopv naaiv. Ging se yaac liuz. Mangc gaax naaiv. Zorqv bung buoz nanv jienv naaiv maah. Nzunc yie ziux jienv dekv dekv deix ganh guanh. Gaeqv oc. Yietc, i, buo, biei, biaa, juqv, siec, hietc, nduoh, 10, 11, 12, 13 norm mbiaec norm ndui. Daaih gaax jiex lomc buangh dauh mienh nor, dauh mbenc mv hiuv duqv, hiuv duqv mbuox yie mbuo juangc jauv daaih mienh. Mangc daaih nernh nyei, zorqv daaih heuc Yauh Nernh ba'laqc. Ih ganh tengx ninh cuotv norm mbuox heuc Yauh Nernh, baac hingx jienv ga'naaiv camv nyei. Yie mv gaeqv. Ndongc deix la'gaeqv laac, gauh gonx, yie maaih deix zungv gauh gonx naaic, yie ganh gorngv maiv gengh baengc, biangh baeqc deix. Yie zungv gaeqv gauh gonx nyei. Mbuo naaiv yietc daaih mingh lorz buatc hnoi mbuo zoux fai. Ih naaiv mbuo mingh lorz dorngx zouv nyanc norm dorngx laangh nyei jangx yiem Janx-Hlen naaiv oc. Mv gaengh taux, mbuo ninh mv gaengh taux, njiec mingh deix. Wuov ndaangc mv gaengh taux naaiv. Yiem wuov ndaangc mv gaengh taux. Mv zeiz dongh diuh jauv naaiv, mv baac hnangv deix dongh diuh jauv zeiz jiex taux ndiev maengx baeng. Jienv faaux zungv haih mingh nyei. Faaux da'nqaang hnangv oc. Yaac ndapv jauv nyei, mv duqv liuz da'nqaang loh. Mingh lorz mv buatc ร้านอาหาร nyei mbuo. Mingh lorz wuov special ร้านอาหาร mv buatc. Dorngx ba'jiex sou jienv maengx zungv laangh. Ok, faaux wuov lorqc. Mangc gau ngaanc mbaiv baeqc nzengc wuov, maengx horngz lo haic. Ih muonz mangc daaih yie mbuo haih bueix naaiv nyei mv bei buatc. Oi, hniev deix yie wuov norm aac. Daaih lomc mv baac daaih zuqc zorqv zorqv ga'naaiv. Naaiv daaih bueix mborqc. Yie gorngv mangc daaih ih muonz mbuo bueix naaiv zaqv liangx aqv. Naaiv maaih mbaeqc longc duqv nyei, mbuo gorngv gengh baeqc haic nor nyungc. Zaeng ni nongc maaih naaic gaux saah? Jaa sic dongh naaiv oc. Jaa sic wuov biauv nyei jaa. Ih hitv naaiv yie mbuo naaiv gapv douh nzauc daaih liuz, dangh yie mbuo zouv lai nyanc lungh aanx. Naaiv gox daaih ndoqv jaav mun dauh. Gorngv gaax, lunx mienh mv baac gorngv gox mv bun gorngv. Mienh gox mbungv ngaengc wuov naaiv mv horpc zuqc mv mun naaiv, lunx naaiv mun naaiv. Hnangv naaic mbuo lunx naaic mbungv ngaengc ni. Nor, meih ceng nduov mienh zoux, meih mv zuqc zoux maah, meih gorngv naaic. Ninh mv baac guai nyei maaih daaih. Gorngv mv nangc njiec lorqc, zoux yie daaih suei. Maaih liemh naaiv bomc mv dongh hnangv nduov jaav naaic. O, meih daaih lov nor zuqc exercise deix nyei. Donv nzuonx deix ndau yuonh deix maanc norm dorngx buatc hnangv yuonh nyei. Jiex mbuo, ninh mbuo buov nor ziouc zungv maiv dauh jiex. Yie gorngv hoc hnangv naaiv guai jiex naaiv. Meih zuqc daaih bung. Meih gauh gox deix gauh henv deix nor maah. Nor mv opposite, opposite. Zuqc niouv zietc deix dien nyei liuz, cuotv maaih qiex cuotv naaiv. Ih hnoi naaiv. Mbuo ih hnoi mbuo daaih taux naaiv daaih mbuo zoux nyungc ga'naaiv im, biangh im yaac nor. Naaiv, hnangv nor oc, biangh im naaiv. Naaiv ninh lunx naaic hnangv nor, hutv gox daaih hnangv nor. Liangh go jiex naaic hnangv nor. Doz jienv naaic maah, doz jienv ndau camv deix fai. Za'gengh gorngv zoux oc. Maaih nyanc nyei naaiv. Mbuo yiem biauv naaic zoux nyanc zoux hopv maiv nangc kuv. Daaih naaiv lomh ndiev zoux nyanc kuh yiem laangh gauh kuv deix. Naaic hnangv nor zoux nyanc nzunc mbuo. Caux jaux zinh aqv. Daaih lomh ndiev maaih jaux nyei nor. Ziang naaic zinh naaiv mv zuqc hiaangv, mv zuqc hiaangv ninh nyei biei. Zuqc zoux longx nyei, zuqc zorqv nzengc biei haaix cuotv daaih fietv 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 daaih. Dangh oc. Ih zanc ziangh bunh liuz naaiv, yie zoux bun mangc. Naaiv ninh maaih biei naaiv, mbuo zuqc hnangv nor gaeqv nzengc mingh. Daaih lomh ndiev naaiv mv baac zuqc nor oc. Maeqv nzengc biei mingh hnangv naaic oc. Njang nzengc mingh. Zuqc nor. Hnangv naaiv, guangc jienv naaiv bunh. Ba'loz fietv, yie maeqv biei. Meih maeqv biei dorh maah. Gox deix. Naaiv ninh nqoi, lamh deix nqoi biangh aqv. Buatc hnangv biangh nor nienv nor maiv. Hnangv nzunc janx dauh buatc mbuo congx. Huotv nanv jienv bung huotv maeqv njiec. Hnangv nor gaeqv nzengc deix naaiv mingh. Naaiv ga'naaiv mbuox. Heuc ndau wuov bale grass naaiv, Janx-Meigaa waac, mbuo mienh waac heuc ndau wuov bale grass naaic, jiepv nyei miev. Mbuo mienh waac heuc jiepv miev nor. Baeqc oc, baeqc Meigaa waac daaih heuc jiepv miev, Meigaa ninh gorngv heuc bale grass. Naaiv, ih zanc naaiv buatc gong naaiv se yauh nernh nor, mv zeiz heuc. Heuc nor mbuox duqv nernh daaih. Loz-wang dingc oc. Dongh gorngv nyaux bun ninh. Fietv bieqc, fietv bieqc, fietv bieqc hnangv. Mbuo yietc gau fietv ndiev naaiv guoqv nyanc duqv nzengc. Nyanc duqv nzengc. O, mangc nor gengh nzueic dingc ga'naaiv. Nzueic suiv loh. Nanv jienv, wuotv, baeng deix ga'naaiv ndutv nzengc mingh. Naaiv zuqc ginv longx nyei, mangc ginv longx naaiv ndau wuov, naaiv sopv nyanc haih nqaengx mienh nyei. Meih zorqv deix ga'naaiv naaiv ginv nzengc nyanc ninh mv nqaengx mienh. Mv zeiz ginv ziangx ziouc dapv nzuih saah? O, dapv la'duqv nyei. Mangc maah. Kuv dingc loh. Im fai mv im? Haiz naaiv haaix zuqc gorngv naaiv haaix, kungx aengx gorngv gaam mv sienx nyei. Gengh ceng. Hnoi-hnoi daaih gaeqv nyanc deix ga'naaiv naaiv daaih. Mv zeiz guangc saah? Mv guangc. Mangc jienv loh, mbuo mangc ga'naaiv, mangc ninh gengh naqv mingh oc. Naaiv se mv edit, mv zoux nyungc oc. Zeiz aqv, zien, zien. O, naaiv gengh benx nyanc, gengh benx nyanc nyei, laaix zungv guaix gorngv naaiv. Mangc maah, mbenc loh. Mangc gaax naaiv. Nqoi deix naaiv. Zorqv deix deix mbuo, ih hnoi mbuo zuqc nyanc lunx deix deix. Ih hitv naaiv yie mbuo maeqv deix ga'naaiv daaih zoux nyanc nor. Nzueic nyei lunx dingc deix naaiv. Yie maeqv deix norm daaih bun mbuo longc fiev daaih, daaih bun caux jauv caav nyanc. Naaiv zuqc maeqv nzengc deix ga'naaiv mingh, maeqv naaiv nzengc naaiv ninh sopv naaiv. Ginv lunx deix. Ginv lunx nyei deix daaih nyanc. Deix nzueic nyei naaiv. Deix naaiv mangc oc. Gaax yie nzaaux duqv juqv diuh oc. Juqv norm mbiaec. Juqv diuh biangh liuz yie maeqv daaih caux jienv daaih deix. Muonh nyei naaiv. Mbuo daaih nziaauc nor oix hnangv naaiv zoux, zoux muonh. Hietv jienv naaiv. Nzueic jiex an jienv naaic. Norm naaiv nzueic, nzueic jiex daaih mbuo nyanc ga'naaiv naaic mbuo zuqc nyanc nzueic nyei. Liuz mbuo fietv naaiv gorngv mbuo oix gaatv hnangv nor yaac daaih gaatv, oix fietv hnangv haaix fietv, yie mbuo oix zuqc nor fietv hnangv haaix zoux yaac benx nyanc nyei. Kuv haic naaiv, caux hnyouv zouv yaac duqv, caux mbiauz caux orv, maiv naaiv an mv kuv, an jienv naaiv kuv. O, naaiv mv haic nzueic sun nor naaiv nyanc. Kuv haic lorqc nyungc ga'naaiv naaiv. Yietv taux gorngv hoc naaiv hnyangx-hnyangx daaih gaeqv, mv zeiz gorngv hoc naaiv mv nangc maaih. Taux naaiv naaiv ninh muonc ninh mbuo yietv paaix naaiv daaih duqv nyanc. Mv buatc hmien benx niaa, meih maux torngv zuqc ni. Zieqv duqv zoux nyei hnangv daaih mv hiuv duqv. Seix gau yie mbuo. Mbuo oix gan yie mbuo mv duqv guanh lov nor daaih ditv doic yie mbuo maah. Yie mbuo naaiv guanh naaiv mingh haaix ndau yaac muonc nyei, zoux hnyouv zoux nyanc zoux hopv jauv nor. Gorngv mbuo oix nor, zoux nyanc la'kuv. Mv zoux za'naaic nyanc la'kuv. Mv zoux za'naaic nyanc la'kuv. Jangx mbuo duqv buatc naaiv gengh kuv nyei. Yie mv zeiz m'sieqv dorn mv nangc hoqc fietv ga'naaiv, haih siepv fietv daaih yaac mv nzueic oc. Hnangv m'sieqv dorn zoux guenx ziangh diuh, yie daaih fietv duqv ndongc naaiv. Nzueic nyei, muonc nyei, mv zeiz siux. Mv zungh nzuqc naaiv gengh gorngv mangc gengh laic. Naaiv mv guaih jiex nzingx nyei nzuqc hnangv, gorngv mbuo haaix dauh oix longc nor yie maaiz bun ninh duqv nyei. Laic sutv lorqc, naaiv mienh zoux daaih hnangv naaiv, longc duqv lauh sutv. Mangc gaax naaiv, gengh se fietv mangc gaax naaiv. Mv laic mv guaih fietv duqv naaiv lorqc. Fietv duqv muonc dingc. Ih dangh mbuo fietv daaih caux jienv zouv ih hnoi. Caux haaix nyungc maaih dorh hnyouv daaih, maaih mbiauz, caux jaux, jaux zinh. Zorqv jaux caux jienv naaiv zouv horpc dingc aqv. Nyungc ga'naaiv naaiv im nyei, leiz jaux gaam nyei. Yietv zorpc daaih naaiv ninh za'naaic gaam caux im yietv zorpc njiec mbu'ndongx daaih mbuo ganh hiuv ganh cuotv nyungc mueiz aqv. Mangc gaax deix dauh, ih hitv ninh mv baac gengh domh zoux lorqc. Zeiz zoux nziaauc. Zeiz zoux nziaauc. Mangc gaax norm naaiv gengh baav tov nzueic dingc aqv. Lunx yaac lunx, lunx lunx, hnangv sieqv dorn yaang nor. Maeqv daaih mangc gaax norm naaiv. Maeqv mangc maah ni. Noic, maeqv guenx nyei mienh laaic haih maeqv daic oc. Baav tov, jangx biei sux sux nzunc naaiv. Mangc gaax naaiv. Maeqv ziangx biei liuz benx nyei, benx biaa nyei. Zorqv biei maeqv nzengc liuz benx biaa nzunc naaiv. Benx biaa liuz nyanc duqv. Haiz mangc gaax, baav tov gaax jangx maaih jienv biei maeqv daaih benx biaa naaiv. Baeng yie mv zuqc caux jienv fietv. Baac hnangv nzuqc ndaauv nyei. Mangc gaax fietv gaax bieqc fai mv bieqc. Naaiv siang-nzuqc oc. Siang-nzuqc. O, naaiv baac benx nyei niaa. Naaiv duqv gorngv zungv benx niaa. Naaiv baac gu'nguaaic bungx nquaqv nzengc nyei. Maiv gaax bung naaiv nzuqc nquaqv mv baac zoux duqv gong nyei wuov. Hitv deix wuov mienh buatc naaiv gaax, naaic fietv duqv gengx dingc fai sieqv dorn buatc naaiv gaax, naaic gengh bun yie mingh tengx dangh ninh maah fai. Lamz haih fai nor nyungc. Mv haih nor. Mv hiuv lorqc, mienh ceng fai daan. Mbuo jangc dorn naaic mbuo daaih zoux duqv ndongc naaiv naaiv weih kaengx haic loh, mv zuqc gorngv loh. Maaih deix zungv se naaic zorqv daaih zunh cunx zungv mv haih fietv. Wuov naaic mv baac haih nyei mangc daaih. Yo, hlo nyei lo ndui naaiv. Zuqc hnangv nor nzunc naaiv. Daaih ninh hiuv sie lorqc, ninh zoux beqv ni. Zoux beqv dangh, liemh ninh buoz-ndoqv caux jienv naaiv yie mv oix mangc, duqv real TV. Ok. Ninh fietv liuz norm aqv. O, hitv fietv duqv camv loh gaax. Hoz ngaanh, hoz ngaanh zieqc daaih loh. Gaux nyanc mv baac? Zoux i diuh. Norm naaiv buatc nzueic nyei, deix naaiv lunx jiex doic naaiv, gin deix nyanc. Deix nyanc liuz nor, duqv lunx hnangv nor nyanc. Nyanc liuz mbuo nyanc liuz maiv haih gox loh, ndongc naaic naaic. Nyungc ga'naaiv naaiv zuqc hnangv nor gaeqv deix jienh deix maeqv maeqv nzengc nyei daaih. Nyanc sopv nyei, ninh normh naaiv sopv sopv nor, liuz maeqv daaih ninh biangh nor mv sopv. Kuv nyei lorqc, mbuo mienh muoz-doic mv duqv nyanc, gorngv haaix dauh duqv nyanc liuz naaiv, haiz yie gorngv kuv naaic gengh kuv nyei lorqc, haaix dauh yaac daaih gorngv kuv nyei. Naaiv mv baac yie mbuo ganh gaeqv daaih nyanc mv nzengc, dorh mingh bun deix mienh muoz ninh mbuo nyanc. Maaih deix ninh mbuo mv duqv kungx daaih gaeqv wuov, mbuo gaeqv bun ninh mbuo nyanc. Maeqv nzengc dongh faix deix naaiv nyanc, maeqv hlo deix hnangv. Maaih fienx norm caux jienv naaiv nyanc liuz naaiv. Souv jienv hlang gaax, deix mienh buatc meih hmien. Wuov mienh mv nzueic lorqc, baac hnyouv longx. Nzueic nyei wuov mienh mv baac. Gaeqv maeqv bun mienh muoz-doic mangc gaax, nor maeqv heng, hnangv nor maeqv daaih nzengc nyei. Mbuo nyanc nyei ga'naaiv baac zuqc nongc nzueic nyei daaih nyanc duqv kuv. Mv nzueic mbuo nyanc mv kuv. Maaih camv daaih la'gox daaih naaic mbuo mv longc, gaeqv nongc lunx nyei. Guai guai daaih liuz nzuqc laaih daaih fietv daaih nyanc kuv haic nyei lorqc. Mienh muoz mv zeiz yiem nor deic-bung mv duqv nyanc wuov, mv baac haiz bun mbuo nyanc se kuv haic nyei, caux hnyouv zouv yaac kuv. Naaiv maaih nyanc loh, ih hnoi mbuo daaih gaux nyanc aqv, mbuo naaiv orqc, biei dauh mienh gaux nyanc. Norm hoc yie mbuo ginv deix nyaai juotv daaih liuz yie mbuo opv nyanc orqc. Nyanc caux mbiauz yaac kuv, caux hnyouv yaac kuv. Hnyouv yaac maaih nyanc naaiv. Mbuo daaih naaiv lomh ndiev naaiv zoux nyanc kuv nyei, hnyouv yaac maaih nyanc, zoux nyanc taux buangv hnyouv. Hnyouv yaac maaih. Lomh ndiev gaeqv daaih nyanc duqv nzengc. Gauh fresh. Biangh nqoi jienv yiem nyei ziux. Kuv jienv douz liuz zouv aqv. Maaih zorqv ziangx hmei. An jienv hmei. Mbuo zouv ndau wuov lai biangh ndaangc. Lai biangh naaiv hietv camv deix deix. Mangc mv zeiz zuqc nzuov mbuo nzaaux yienv ga'naaiv. Zeiz ni. Liuz caeqv an wuov funx. Meih zeiz ni. Funx ndaangc. Funx liuz aqv. Douz sienx, hunv sienx oc. Jaux, gaengh lorz jaux daaih. Zoux hnyangx, ziex dauh lauz sieqv daaih lorz jaux daaih. Baeng hepc buoz-nzauc jangv jaamh baeqc deix. Nzunc yie mbuo zouv deix ga'naaiv nyanc oc. Duqv yietc caeng, yietc caeng naaiv. Ndaang houc huotv nyei. Ndaang haic mbuo huotv nyei. Jiex houc huotv nyei faaux wuov funx daaih daaih. Daaih lorz hiuv doqc doqc ciouv jienv loh. Ni, dongh deix, zeix dongh naaic loh, zien loh. An diex, an jiex. Dangv gaax liemh jaa dingc ziuv. Zoux aiv deix mbung nzengc, liepc biaux nzengc aqv. Maaih nzauv nor yie buatc, maaih nzauv maaih baeng nor mv zuqc an deix. Dangh jiex ndaangc gorngv mv cuotv nor. Baeng nor, naaiv jaax-laauv waac heuc baeng nor nor, yie gorngv heuc sai laaix saepv laaix nor wuov oc. SMG. Sai laaix saepv laaix nor ninh mv duqv oc, mv gorngv zien nyei oc. FFG. Mbuo duqv aqv. Mbuo duqv oc. Sai laaix saepv laaix nor ninh gorngv. Naaiv sie fai, ninh ga'naaiv ndaang fai ziangh buatc camv ih zanc buatc hnangv ndaaih zoux. Ih zanc gorngv. Siec gaax maaih nzauv nyei, maaih nzauv mbuo jaa deix norm baa njiec mingh. Jaa dongh zorqv cuotv. Hitv dangh zorqv jaux hietv jienv mangc se. Mborqv baengx, mborqv baengx naaiv. Jaax-kuqv naaic, jaax-kuqv nyanc nyei, baengx gengh nyanc nyei. O, ndaang dingc loh. Aav lamh deix duqv nyanc loh hitv naaiv. Ok. Hnangv nor hietv hnyouv haiv nzunc naaiv. Ok. Haiz, haiz. Haiz. Buatc caeng jaax lamh kengx nyei. Gorngv gaax jai daaih ndaauh duqv mbuo naaic. Nyangv mi mborqc. Nyangv mi. Se maiv. Zorqv deix hmei an jienv. Jauv ninh qiemx daaih hnangv. Naaiv jauv njiec duqv maengx ninh guai mingh buatc ndau norqc jauv nyei oc. Domh norqc, gorngv hoc daaih norqc jauv nyei. Baih daic norqc. แซ่บบ่ อร่อยมาก Mv benx naaiv mbuo duqv nyanc liouh jienv ganh nor mv. อร่อยมาก แซ่บหลาย แซ่บหลาย Nzauv nor aengx deix zorqv deix baac fai jang mbuo baac ndaetv fai i nyungc. ใส่น้ำปลา An dien ninh duqv, dangh lauh daaih ninh supv mi'aqv. Jauv nor yietv lauh sung ninh supv. Oc, norm kuv norm saeng ganh maaih nyei. Mv zuqc zoux norm hopv aqv, zoux njiec naaic mingh gauh i zingh zeiv. An jienv ga'ndiev oc, dangh kung nzengc, haiz i jouv go daaih mv duqv naaiv. Maiv ganh oc, bun jienv naaic, bun jienv liuz, jienv liuz, yiem caux mbuo hiuv naaic mbuo juangc juangc hiuv juangc nor mv. Naaiv za'heix za'tatv jienv nzaaux. Hei daaih ndaauc jienv. Jiex lui nyungc taux aqv, mv baac hei dongh haaix. Cuotv deix naaiv zoux henv nyei, an naaiv ga'ndiev an guangc an naaiv. Gaax huv liuz duqv nyei, naaiv gaatv daaih. Zoi jienv liemh nyungc corn nqorngv kuv nyungc nyanc. Naaiv zuqc haaix nyaah nqaatv, meih nyaah jaa nyaah gauh henv zeiv. Yiem cuotv naaic gaax dauh nyaah an jienv ndongc haaix henv naaic. Naaiv cingx jaa ndiangx torngv wuov hitv. Ndiangx tengx mbuo zoux gong aqv. Nzeic haic, nzeic haic. Yie paix paix nyei naaiv. Taux naaiv zorqv lai naaiv. Deix naaiv gengh zuqc camv oc. Deix naaiv duqv camv naaiv, mborqv saepv naaiv gengh duqv nyei. Zorqv wuov nzauv daaih. Nzauv. Ov, naaic maaih nzauv hnangv, yie mv hiuv duqv nyungc maaih nzauv maaih. Baeng nor, baeng nor, baeng nor, ziu. ใส่หลาย แซ่บหลาย Ba'laqc doz naaiv haih doic qaqv gorngv, wuov, daaih laaix saepv laaix naaiv, daaih ziangh zien lai naaic, daaih zungv kuv daaih maaih zorqv baeng nor doz doz kuv. Naaiv wuov mv zeiz heuc naaiv lomh ndiev ga'naaiv gengh fresh daaih maaih aqc nyungc naaiv. Nyanc ga'maiv hnyouv deix jaax. Naaiv nyanc nyiemz taux nyanc nyiemz kuv daic. Meih taux ga'naaiv norm longc, norm faix, faix deix dien mingh nangh gaux. Mbuo nyei hnaangx dieh, liuz nor, duqv nyei. Hnangv waac caux don duqv nyei hnangv. Waac liuz zuqc zoux hnyouv. Jangx nyei. Naaiv maaih nyei ga'naaiv fai duqv nyei? Haaix? Naaiv. Nyanc hnaangx loh hitv naaiv. Naaiv an wuov nyungc gauh horpc, gauh yaac mbuo an naaiv gauh horpc. Dorh duqv nyopv nyanc duqv. Dorh wuom doh jienv nyanc nor, yaac nyanc hnangv muangx yaac mv gaux nyanc. Yie longc nyapv duqv naaiv, yie zorqv bun meih mv longc. Longc naaiv jienv naaic. Mv maaih torng gen daaih mv longc. Nor longc zorqv naaiv gen njang gen huv maaih. Naaiv ndorm maaih nor naaiv naaic duqv torng aqv. Naaiv fanh jiu. O, naaiv mangc daaih gengh kuv dingc oc. Naaiv. Kuv gau siang longc dorngc souc nyei. O, naaiv gengh maaih mueiz haic oc. Buo miuc laangh. Gengh mv longc maengc heuc maaih deix mungz baac ninh haih kuv daaih nor, mangc jienv mborqv zuqc daaih mv gunv. Daaih ndunh zorqv mi'aqv. Daaih ndunh zorqv. Gauh horpc. Zorqv mv nzauh orv ngaatc, gauh horpc. Zien naaiv, mbuo haih zuqc baengh camping camp jienv naaiv oc. สุดยอด สุดยอด Mangc gaax, kungx kungx mangc gaax hiuv aqv. Nyanc njang nzengc, njang njang zouv buangv caeng nzengc. Mangc gaax daaih dauh naaiv, ziangh ziangh daaih hitv naaiv. Siaaux loh, zungx gau kouv dieqc. Nyormh aqv. Nyormh mi'aqv loh. Kuv aqv, ziqc duqv cuotv aqv. Lauh daaih nyanc nzunc hnangv nor. ครอบครัวกินอิ่มหมดแล้วบ่ อิ่มหมดแล้วนี่ พอแล้ว อู้ กินหลายบ่มีแฮงเด้นี่ Cingx jangx mbuo gorngv sai laaix saepv laaix ninh zeiz ginv haic, ginv laaix haengh laaix. Ginv laaix mbuo maiv haengh. Ga'nyanc loh mbuo. Za'henv daaih maah. Kuv dingc aqv, naaiv hitv mbuo nyanc ziangx liuz, daaih mbuo aengx siou daaih liuz mingh dorh aqv. Njiec ndiev mbaiv oc. Fai gorngv biux haav lomc daaih maah. Ok.